Kan mga baretang kinalap, kan pinagsarong puwersa, kan News Center, asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Maray na paggaw to mga tugang inina po ang kateripunan kan mga darakulang bareta ngunya na aldaw. Aldaw ni Nuebes petsa sa kan Agosto 2026. Kami po ang sa indong magiging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako po si Angel Mustaza. Sa headlines kan mga darakulang bareta, and ang headlines kan mga bareta sa lado lokal. 48 mga classrooms formal na iti-turn over sa aga sa MORMS sa Ginubatan, Albay. Albay Governor Noel Rosal pinaglinaw na bako siya ana sa likod kan pagbusol kan pagsa pribado kan Aleco. Pagbugtak nin Elderly Center ipigbubusol sa Legazpi City. Mga estudyante dahil pigtugutan na makapagpartisipar sa pagbubukas kan ibalong festival sa aga dahilan kan mandato kan DepEd. Headlines kan mga bareta sa lado nasyonal. 4 na testigo masalang sa ika-anom na simana kan impeachment trial kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. Vice President Sara Duterte dapat nang maghampang sa Senate trial kasunod kan desisyon kan Korte Suprema na ibasura ang petisyon kontra sa proseso kan impeachment. Tropical Storm Maymay naglandfall sa Ilocos Sur, posibleng pagluya bilang LPA sa mga masunod na aldaw. Saro pang auditor isinalang para ipahiling na daina-liquidate nin matanos ang confidential fund ni Vice Presidente Sara Duterte. Sa ibang nasyon, Mexican influencer Gadan sa pambabadil mantang nagle-livestream. Sa lado kan Karawato Sports, Alex Ayala lusot na sa third round kan 2026 Canadian Open. Yan po mga tugang ang mga headlines kan mga barata sa lado lokal. Mantang sa mga detalyes kan mga barata sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. 48 mga bagong classrooms ang formal na iti-turnover kan Department of Education kay bahanan ako Bicol Party List sa Marshall o Ranyola Memorial School o MORMS sa aga Agosto 7. Sobra sa 7,000 na mga estudyante ang piglalauman na direktang makikinabang sa proyektong nagakantidad ni 145 million pesos na mawot na masimbagan ang kakulangan sa mga classroom asin mapakarhay ang sa indang pag-aadal. Papanginutan ninda DepEd Secretary Sani Angara asin ako Bicol Party List Representative Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. ang blessing, inaugurasyon as in turnover ceremony kaibahan ang mga opisyal kan DepEd sa riyon, personalized kan eskwelahan as in lokal na gobyerno. Ang proyekto na pinunduhan sa ilalim kan Basic Education Facilities Fund ang kumpeso nin tulong edipisyo na may kabilugan na 48 mga classrooms. Piglalauman na mabawasan kan bagong fasilidad ang surusuan sa mga klase, matangkas ang multiple shift class schedule, asin mapakarhaya pa ang kalidad kan edukasyon kan sobra sa 7,200 na junior asin senior high school na mga estudyante kan nasabing eskwelahan. Ini hatod sa Indokan. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Tinauan linaw ni Albay Governor Noel Rosal na dai siyang pigbubusol na privatization kan Albay Electric Cooperative o Aleco kasunod kan mga naglakop na huring-huding na siya ang nagbubusol na maisa pribado ang kooperatiba. Sa entrevista kan DZGB News kay Rosal, sinabing maawat sa nanyang mangyari na maipreparar kan Aleco ang kompletong datos para sa gigibuhon na Special Annual General Membership Assembly o AGMA sa Setyembre, tangaling mailatag ang tunay na kamugtakan kan
kan kooperatiba asin mga lakdang tangani mapakaray ang serbisyo kaini. Tinawandoon man kan gobernador na bako maray ang paboro brownout asin hababang boltahe lalo na sa mga hararayong banwaan asin barangay sa probinsya nin Albay. Dagdag pa niya, tinauwan ni 2 bulan na palugit ang Aleco tangani makapagpreparar mantang pigahalat ang pag-aprobar kan National Electrification Administration sa pagkondusir kan special agma. Pinag-refer na sa Committee on Senior Citizen as in Committee on Appropriation kan Sangguniang Panglungsod kan Legazpi ang propesong ordinansa na mabugtak o makrear nin elderly center sa Legazpi City. Sigun sa author kan ordinansa na si City Councilor Alex Howe, sa ultimong datos kan Office of the Senior Citizen Affairs o OSCA, nasa 26,711 ang kabilugan na bilang kan mga senior citizen sa syudad na pagkukonsiderar niyang halangkaw na numero. Sigun pa kay Howe, maawot na mapangatamanan kan pasilidad ang salud, wellness, social support asin iba pa kung saan kinakaipuhan in komprehensibong serbisyo tanganing mapanuan ang pangaipon ng supesyenteng atensyon sa well-being pati na ang recreational activities kan mga senior. Dagdag pa niya na ang fasilidad maawot na marekognisar ang importansya asin day matatawadan na kontribusyon sa pagtalubukan komunidad asin sa mga masunod na henerasyon. Dai makakaiba ang mga estudyante kan mga eskwelahan sa syudad kan Legazpi City nagigibuho na opening parade kan Ibalong Festival sa Agosto 7 dahilan kan mga restriksyon sarado kan Department of Education o DepEd. Sa ipinadarang surat ni Schools Division Office of Legazpi Superintendent Dr. Danilo Despi, dai papaintrahon ang mga estudyante dahilan kan mandato kan bagong guidelines sa school calendar kan school year 2026-2027 na dai maulang ang pagturo sa klase kan mga kaakian. Mientras tanto, alagad daing mga estudyante mapartisipar man sa aktibidad ang mga personahes kan lokal na gobyerno, school heads, regional directors, asin iba pa. Sobra sa 2,000 na mga tricycle drivers sa Legazpi City ang presenteng nagre-resibi ni Sanribo o 1,000 pesos na subsidiya halis sa lokal na gobyerno kan Legazpi. Sa entrevista kan DCJB News kay City Social Welfare and Development Office Head Cecil Arcilia, kamauwoton kan asistensya na makatabang sa mga driver na apektado kan padagos sa paglangkaw kan presyo kan mga produktong petrolyo. Mientras sa piglinaw man ni Arcilia na dai pwede an authorized representative sa pagresebikan subsidiya alagad kung dai makakakuha ang ngunyan aldaw, pwede man gararay ining personal na kwaon sa benepisyo sa Lunes, Agosto 10 sa City Treasurer's Office. Pigkakarkulong nasa 340,000 pesos kantidad nin pinagtutubodang syabuan na kumpiskar sa ginibong buy-bust operation kan Philippine Drug Enforcement Agency at sinibapang autoridad sa Tabaco City. Sa impormasyon na arestar ang suspect na si alias Norman, mantang nakatakas ang sarupan niyang kaibahan na si alias Alex na padagos na pinaghahanap kan mga autoridad. Sigon sa pulisya na arestar ang suspect matapos na magpabakal sa sarong pusur buyer nin po kumasumeno 50 gramo nin pinagtutubodang shabu. Sa presente na sa kustudiya na kan PIDEA ang nasabing persona para sa magkakanigong dokumentasyon asin operasyon. Naarama na kan Virac Municipal Police Station sa tabang kang katanduanes sa Provincial Cyber Response Team ang nasa likod kan Facebook Messenger account na nagagamit kan pangaran na Nate na nagpapalakop nin online threat laban sa mga estudyante kan katanduanes National High School kan mga nakaaging aldaw. Sa ginibong digital forensic examination na konfirmar na sarong grade 8 student na minor de edad ang nagagamit kan nasabing account kung saan kusa ining nagpasiring kay banan sa iyang magurang sa Women and Children Protection Desk kan Hepatura tanganing magtaonin pahayag. Matapos ang investigasyon, pigtaong kwenta na ang minor de edad sa Virac Municipal Social Welfare and Development Office para sa magakanigong interbensyon asin counseling. Tinawanin doon man kan Hepatura na mantidong confidential ang pagkakamit bid kan aki basado naman sa Republic Act 9344 na inamyandaran kan RA 10630 mantang piga-abisuan ang mga magurang na mas tutukan ang paggamit kan sa ilang mga aki in internet asin social media. Sa
Sa Giraray na naarestar ang sarong lalaking enot ng naimbelto sa illegal na pagpractice ng dentistry sa Virac. Matapos ining maarestar sa kusog kan warrant of arrest sa Barangay Baldok, Pandan, Catanduanes. Sigon kay Catanduanes Provincial Cyber Response Team, Chief Police Major Angelo Babagay, sinabi kining enot nang naarestar sa ginibong entrapment operation kan Abril ang suspect dahilan kan pag-opresir ng dental services na dainin magkakanigong lisensya. Nag-post ini sa social media tinganing ipromoter ang mga serbisyo na naging dahilan para mapasairarom sa entrapment operation. Mantang matapos ang enot na operasyon, para mientras na nakaluwas ang suspect dahil sa proseso nin paghahanap asin pagsumite ng ebidensya, alagad na arestar ini sa Giraray sa parehong pagbalgar sa ibang munisipalidad kan probinsya. Sa presente na sa kustudiya na kan mga autoridad ang suspect kung sa inahampangon kini ang kasong pagbalgar sa Article 5 Section 33A kan Republic Act No. 9484 o Philippine Dental Act of 2007. Asin yan po ang mga detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Masunod man ang mga detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports sa sinibapa makali sa nagkapirang pagirumdum. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin Legazpi
Legazpi City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pag tayo may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. DZGB Bareta alas 12. Detalyes kan mga barata sa Lado Nasyonal, nakatalaan na magsalang sa witness stand ang 4 na testigo sa nagpapadagos na impeachment trial laban kay Vice Presidente Sara Duterte sa Agosto G sa 11 asin 12, 2026. Kay banig di si Saylina Meya del Campo, Supervising Auditor gikan sa Commission on Audit, Intelligence and Confidential Fund Affair o Audit Office o COA ICF na matestigo naman, masalang siya para magtaon ng testimonya kung kan Article 1 na nagtukar sa pigsasabing salang paggamit as in irregularidad katakod kan Article 1 na nagtutukar sa pigsasabing salang paggamit kan liquidation kan 612.5 million pesos na confidential fund kan Office of the Vice President o OVP as in Department of Education. Kay man sa testigo si Marivic Pareja, ang hepe kan House Archive, mantang ipapaapod siya para magpresentar as in magpatunay sa mga opisyal na dokumento as in record na pugol kan Kamara may kinaraman sa kaso. Siring man si Gina Acosta, dating Special Disbursing Officer kan Office of the President. Siya ang pigdesignar na magkapot asin nagluwas kan fundo sa laram kan supervision ni VP Sara asin Edward Fajarda, dating Special Disbursing Officer kan Department of Education. Siya ang naging responsable sa mga paggastos asin distribution in confidential fund ni Duterte kan siya pa ang sekretaryo kan DepEd. Ipinag-orden man kan trial presiding officer ang pag-issue ng subpoena sa mga nasabing mga testigo kan proseksyon para mag-atindira sa impeachment trial sa masunod na semana. Mabuelt ang pagdangog sa Lunes, Agosto 10, eksaktong alas 10 nin aga. Dapat na maghampang na si Vice Presidente Sara Duterte sa Senate Impeachment Court kasunod kan desisyon kan Korte Suprema na nagbabasura sa mga petisyon na isinumitir laban sa impeachment case sigon kay House Prosecutor asin mamamayang Liberal Party List Representative Laila De Lima na wala nang makakaulang sa padagos na paghiro kan impeachment trial. Sigon kay De Lima na malinaw sa desisyon kan Korte Suprema na tapos na ang proseso sa Kamara na inisnab ni VP Sara. Nasa Senado na ang laban para sa katotohanan asin paninimbagan. Sigon sa Supreme Court na dain na kay ni kaipuhan magpalawas ng desisyon sa petisyon dahil anta inaprobara na kan Kamara ang pagsumitir ng impeachment case laban kay Duterte asin naipadara na kay ni ang articles of impeachment sa Senado. Sigon man kay De Lima na panahon na para hampangon ni VP Sara ang paninimbagan niya sa namamanwaan. Naglandfall na ang tropical storm Maymay sa banwaan kana Magsingal, Ilocos Sur kana Huwebes nin maagahon sigon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAG-ASA. Darakan bagyo ang paros na maabot sa 65 km kada oras harani sa sentro asin biglaan na pagkusog sagod sa 110 km kada oras manta naghihiro pasiring sa rikas sa rikas na 10 kilometros kada oras. Basado sa datos kan PAG-ASA, piglalauman na maluya ang super
o Tropical Storm Maymay asin magiging tropical depression ngunya na aga mantang nagbabalyo sa kadagatan bago dagos ng maging low pressure area. Posibleng magluya man ang tulos ang bagyo dahil sa epekto kan mabulod na lugar sa Luzon. Sa ropang auditor kan Commission on Audit o COA ang isinalang kan House Prosecution Panel kasuhapon sa witness stand kan Senate Impeachment Court para magtestigo may kinaraman sa pagpalyar ni VP Sara Duterte na matanos na maliquidate ang 612.5 milyones pesos na confidential funds. Si COA Intelligence and Confidential Funds Audit Office o PAO Supervision Auditor Celine May Del Mundo ang nagsalida sa pag-audit kan confidential funds kan Office of the Vice President as in Department of Education matapos idesignar sa ibang posisyon ang State Auditor ni si Roderick Wamil. Sa pagpuon kan sa iyang testimonya, sinabi ni Del Campo sa Impeachment Court na sa maabot 12 taon niya sa ICFAO, si Duterte ang solomenteng Vice President na na-audit kaini na may confidential funds. Sinabi man kaini na si Duterte sana ang sekretarya kan DepEd na nagsumitir ng confidential fund liquidation documents sa COA ICFAO. Guminasto si Duterte ng 500 milyones pesos sa confidential funds sa ilalim kan OVP poong Disyembre 2022 sagod sa ikatulong kwarter kan 2023 asin kadagdagan na 112.5 milyones pesos sa ilalim kan DepEd sa primerong tulong kwarter kan 2023. Sinabi ni Counsel for the Prosecution Attorney Lorna Capunan na papatunayan ni Del Campo na dai nasunod kan OVP ang Joint Circular number 2015-01 sa mga nakaaging kasimbagan kay ni sa COA kaya nagluwas ni Notice of Suspension kan Disyembre 13, 2023. Nagpaluwas ng reaksyon si Prosecution Counsel Lorna Capunan matapos bansagan na masterclass ang performance niya sa impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte. Paliwanag niya na pigihiling niya ini bako bilang masterclass kundi resulta kan kasanayan as in preparasyon sa laog nin 48 taon niya bilang eksperyensya bilang abogado. Dagdag pa ni Capunan na dapat aram kan mga abogado kung nuarin ang tamang panahon para magpresentar asin dapat magpundo bagay na day aram ka nagkapirang senator judges. Punteriya kan Pilipinas na ilansar sa Pebrero 14, 2027 ang kainot-inoting demonstration rocket kaini. Hasarong news forum sinabi kan mga opisyal hali sa Department of Information and Communications Technology o DICT, Philippine Space Agency o PhilSA, asin Cagayan Economic Zone Authority o CEZA na nagpuuna ang countdown para sa planong paglansar. Sa pahayag ni DICT Secretary Henry Aguda, target kan engineers ang launching sa pag-ultanan kan Pebrero 12 sagkod 15. Pero sigun sa iya, mas magayon na Valentine's Day. Piglinaw naman ni PhilSA Director General Jane Perez na target launch window sa naan Pebrero 14 asin pwedeng mabago o magbago depende sa kamugtakan kan panahon asin technical na kondisyon sa aldaw kan paglansar. Sigun kay Perez, daiman pigsasabi na on the dot na malayog ang rocket digdi kundi simboliko man sana. Nagrepresentar ini kan sa indang commitment na mapalayog ang rocket. Gigiburan demonstration launch sa Cagayan dahil sa pigsasabing lokasyon kay ni harani sa equator, bagay na heograpiya, eksistidong infrastruktura, asin mahiwas na katubigan na magsisirbing ligtas na lugar para sa posibleng debris gikan sa rocket. Sigun kay CEZA Chief Secretary Katrina Ponce Enrile, na piglalauman na makakakrear ang proyekto din maabot sa 15,800 na trabaho asin pwedeng mag-ambag nin sagod 3.6 bilyones dolyares sa tauna na economic activity. Magigirumduman na pinag-anunsyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang planong paglansar sa iyang 2026 State of the Nation Address. Gigibuon ini sa pagkikipagtabangan sa sarong South Korean Aerospace Company. Bareta sa ibang nasyon, gadan ang Mexican na social media influencer na si Cesar Gatelum o Gasta Telum matapos na badalon mantang nagla-live stream kaibanan sa iyang mga amigos sa luwas ni sarong fast food restaurant sa syudad kan Culiacan, Mexico. Sigun sa mga otoridad, midbid si Gastelum sa iyang comedy videos asin may maabot sa 600,000 na followers sa TikTok. Sa video kan sa iyang live stream, mahihiling na rinanihan sinda kan duwang lalaking lunad nin motorsiklo na parehong nakasulog nin helmet.
Makalihis na nagkaperang siguro nagpaputok nin badil ang driver kan motorsiklo asin tinamaan ang influencer. Kinonfirmar kan sarong opisyal kan Sinaloa ang pagagadan ni Gastelum asin sinabing nagkukondukta nanin mahiwasan na operasyon ang mga otoridad para maaraman na sin madakop ang mga responsable sa krimen. Nangyari ang pambabadil sa tao kan padagos na bayolensya kan kalyukan na haloy nang nagsentro kan mga grupong nag-aaragawan nin kontrol sa lugar. Sa Ladukan Karawato Sports, nakalusot na sa ikatulong round ng 2026 Canadian Open ang Filipina tennis star na si Alex Ayala matapos na daogon ang Amerikanang si Alicia Parks sa skor na 6-1, 4-6, 6-2. Apisar ka na itablang laban sa ikaduwang set. Tulos na nakabawi si Ayala asin pig dominar ang ultimong parte kan laban tangan imakuha ang panggana asin maipadagos ang sayang impresibong kampanya sa prestiyosong WTA 1000 tournament. Ang panggana nagsirbing matayumpong pagbalos ni Ayala matapos siyang madaog kay Parks sa saindang enot na paghampangan sa Australian Open kan Enero. Bilang ika-25 seed kan torneo, nagdiretso si Ayala sa second round dahil sa iyang first round bye asin ipinahiling ang magayon na forma kasunod ka na enot na WTA Tour singles title na nakuha sa Washington DC na nagsaangat sa iya sa career high na world number 20. Sa third round, makakahampang ni Ayala ang manggagana sa pag-ultana ni Linda Noskova kan Czech Republic as an American na si Katie Volinets. Naimbento kan mga siyentipiko ang sarong personalized gene therapy na nagpapahilingin dakulang pag-asa sa pagbulong kan mga aki na may malalang klase nin epilepsy. Sa ginibong pag-aadal, duwang aki na may bihirang genetic mutation ang naka-eksperyensya ng dakulang pagbaba kan sa inang mga seizures matapos magsararam sa 2 taon na pagbulong. Sarupas sa indaan enot na bes na naglalakaw o nakalakaw nin solo dahil sa pagrahay kan sa indang kondisyon. Ang therapy dinisenyo basado sa partikular na genetic mutation kan kada pasyente tanganing mabawasan ang pagkrear nin proteinang nagdadara nin abnormal na aktibidad sa utak. Sigon sa mga siyentipiko, ang trayumpo kan pagbulong ay nagpapahiling nin potensyal na precision medicine o mga bulong na basado sa genetic kan kada pasyente, lalo na para sa mga kaibang helang na dati dai epektibong bulong. Istorya na iiba. Nakakuanin matinding batikos sa China ang nagkaperang babaeng cosplayer matapos nindang ipabakal sa sarong anime convention ang inumo na hali sa tubig na pinagbabadan kan sa indang mga bitis. Nangyari ang kontrobersyal na aktibidad sa Firefly Comic Convention sa Guangzhou, Guangdong Province. Sa mga nagkalat na litrato as in video sa Chinese social media, mahihiling na nakatukaw ang mga cosplayer mantang nakababad ang sa indang mga bitis sa darakulang kaaga na may tubig, mantang ang iba naman sa soft drinks. Sinandok kan sa indang mga kaibahan ang pig konsiderar na fit juice gamit ang disposable cups as in ipinabakal sa kantidad na 50 yuan o nasa 400 pesos kada baso. Apisar kan kakaibang paagi kan pagpreparar kaini, dakul na kalalakihan ang nagpila tangani matanaan ang inumon. Mahihiling sa nagkapirang video ang mga parabakal na direktang nagiinom pa hali sa mga kaagan. Dahil sa reklamo sa publiko o kan publiko, pinahali kan mga organizer kan Firefly Comic Convention ang mga cosplayer na imbelto sa aktibidad. Nagpromisa man ang manihamiento na daina tutugutan sa masunod na event ang mga pestong pigko konsideran nindang malaswa o bako magkakanigo sa aktibidad. Ngunyan na aldaw, Agosto 6 kan taon 1860, kanamundag sa Binyan, Laguna, sa Fernando Canon Faustino y Alumno. Sarong revolusyonaryo, inhinyero, musikero, para surat, sarong inventor asin enot na national chess champion kan Pilipinas, na pigmidbid bilang saro sa may dakulang personalidad sa pakikipaglaban para sa katalingkasan kan nasyon. Naging magbarkada sinda ni Dr. Jose Rizal kung saan pinagtabangan kaini ang pasikretong paglaog sa Pilipinas kang enot na kopya kan No Limit Tangere. Nagpartisipar man siya sa kilusang propaganda sa pagikan pagsurat para sa La Solidaridad para asin nagserbing bilang sekretaryo kan Welfare asin Director General of Public Works kan revolusyonaryong gobyerno kan Malolos. Naging general man siya sa Nueva Vizcaya asin o kan digmaang Pilipino-Amerikano. Pero sa iyang ambag,
Sa revolusyon, naging paratukdo, inventor asin tagapagbusol man si kanon kan musikang Pilipino. Pinagdesignar niya ang pinakaenot na sekretaryo o pigdesignar siyang bilang pinakaenot na sekretaryo kan UP, Conservatory of Music kan taon 1916 asin nagwalat nin mga pamana sa edukasyon, sining, agham asin pagserbi sa nasyon, sagud kan sa iyang panamamaaram kan Hulyo 18, 1938. Asin yan po mga tugang ang kabilugan kan mga barata na pinagtarabangan ni surat dyan sa samuyang DCGB News Bay. Sa laog ni anom na oras, sa panganat po kan samuyang news director asin news manager Sir Mar de la Cruz asin ni Nicole Ann Gloriani. Ang samuyang kaibahan sa technical, Kuya Nems Flora. Kami po ang sa indong naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako po si Angel Mustaza, nagsasabing salamat kan sa inyong pagantabay, marahay na pagkaudto. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan aldaw, ang tabayan ng giraray